Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Gabriel Romi deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Batang berita Gabungan Parti Sarawak GPS semampai nyikap diri napi nama-nama pekara ke nyadi maya pengawa bepilih besai ke-15 ke diatur enda lama agi. Sapit PM Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah GPS enggau nya deka nyambung calon sida ba 31 iti penduduk ba tuju deka menang besai ke sekali tu. Itu terpulanglah kita mengamalkan demokrasi, negara demokrasi, siapa-siapa pun boleh bertanding. Ya. Walaupun kita GPS, kita akan meletakkan calon kita di semua kawasan, 31 kawasan. Dan kita bersedia untuk menghadapi apa juga kemungkinan-kemungkinan yang berlaku. Ya, bukan saja Lawas, kita nak cuba pastikan kemenangan yang besar untuk seluruh Sarawak ini. Ia madah ke perkaranya maya berandau enggau media udah berjadi ke Sarawak Kitchen enggau gerai industri kecil dan sederhana IKS ba Waterfront Kuching kena hari 5 tu tadi. Bekaul enggau pengawak sarinya, ia madah ke Sarawak Kitchen enggau IKS ke diatur berimbai enggau Sarawak Regatta Kuching Waterfront 2022 nyadi program ngelaku serta berjual produk orang dagang menua tu. Dan inilah masa untuk pengusaha-pengusaha kita untuk terlibat ya, dalam bidang perniagaan. Kita nampak di sana macam-macam jenis makanan, ya. Seronok juga ya, dan makanan-makanan tradisi yang moden pun ada. Jadi ini juga merupakan satu venue untuk kita nak mempromosikan jenis-jenis makanan yang ada di Sarawak ini. Kerana maklumlah, regatta ini banyak pengunjung-pengunjung daripada luar datang juga daripada negara-negara lain. Berita nangkan ketuk, pengawak meri surat palak tanahnya di perkara di Kemerat Kebar Rakyat Negeri itu. Sapit Menteri Pengatur Mengeri Tanah Enggau Rampak Menua Sarawak, Datuk Len Talif Saleh madah, Perintah Sarawak semampai ngering ke hak rakyat bak tanah hak adat Bumi Putra Sida. Ko ia ketegalnya Perintah Negeri numbuh ke program nyukat tanah NCR cara baru bak tahun 2010 lalu diperjalai ke enggau cara dua renggat. Ia nerang ke perkaranya maya pengerami nyok ke surat palak tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri KTN Dun Bukit Bengunan di Sri Aman kena hari 5 tu tadi. Nambah kejaku ia, Datuk Len Madah bak renggat keterubah tanah dekat disukat enggau cara kelingi lalu digazet dengan Seksyen 6 Kanun Tanah Negerinya di Rizab Komunal Bumi Putra Bertanam Bertupi. Lalu bak renggat kedua tanah dekat disukat enggau cara individu tau ke lot alai surat palak tanah diberi dengan Seksyen 18. Bak pengeraminya 448 ikut peranak bak Dun Bukit Bengunan menerima surat palak tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri. Surat palak tanahnya disuak ke ngagai pengari sidak bagi menua Batu Besai, Pangau, Sunga, Bakong, Sungai Lekok, Jalai Empalanjau, Jukong, Kampung Baur enggau Tanjung Bijat Lingga. Berita diteruskan enggau Kelab Lumba Salui Lukut begulai enggau Kelab Terendak Mujur ngatur siri jelajah Salui Lukut P213 Mukah. Regat kedua mainnya diatur kena ke 20 nyentuk 30 Oktober tu tadi bak padang main bol Kampung Telian ti nerima penyerta 300 Salui Lukut hari Mukah, Miri, Saribas enggau Betung. Pengeraminya dipenyadi Sapit Menteri Baupis Menteri Besai Perkara Sabah enggau Sarawak, Dato' Hanifah Hajar Taib kena ke hari 5. Sebenarnya barengkat keterubah pengerami diatur bak Kampung Jemungan kena kedua ngagai 4 Ogos 2022 di Mujur Mata 192 Salui Lukut. Lalu bak renggat final ianya renggat ketiga diatur di Kampung Penat Mukah. Dulu harinya Datuk Hanifah Hajar Taib megak di Pebasa berjadi ke supermarket Kim Hock Pampang Mukah. Dia ia dipebasa ngemata ke tanda singa kelimpah ngelai pengerami enggau pengawak ngetas riben. Agi nampung isi berita, Perintah Sarawak udah ngungkap agi belanja RM50,000 dengan program Transformation Menua Pesisir RTP dikenak nyaup ngemandah ke Sekolah Primary SK Salanjang. Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Begunan Datuk Mong Dagang madah, tu mandang ke pementas Perintah Sarawak deka mai pengelantang belajar di sekula. Ko ia tajak sektor pelajar dipegai perintah besai, tang Perintah Sarawak semampai ransin dekat nyaup sekolah negeri tu. Berjakuk maya pengerami merarau bak Dewan Serbaguna SK Selanjan Sri Aman hari 5 tu tadi, ia megak ngena awaknya ngelalau apai indai semampai berarti ke pemesai guna pelajar anak sida. Kau ia pengelandik mata pengerindu anak bak perkara pelajar berguna benar dikena nyaup ngemansang ketikas pelajar anak diri. Berita serak tu di Simunjan. Konvoi bermotosikal dipedak tau negap kagi kawal dua buah menua. Kaban Kunsil Negeri Adun Simunjan Aladris Madah tu uliah dipedak dengan program Berkarai tu Malaysia hari Pontianak, Sosok, Entikong, Simunjan sebelum datai di Kuching. Dulu harinya ia nyambut penatai konvoi bermotosikal Kelab Belasting Ritja Katulistiwa Berka Pontianak Indonesia, Kelab Ukwah Brotherhood Kuching enggau motor besar Kelab Pontianak didatai di Simunjan hari 5 tu tadi. Program konvoi diatur motor besar Kelab Malaysia Sarawak Chapa enggau Palan Servis Adu Simunjannya dikemujur ke 70 ikut penyerta. Tujuh programnya ukai seminat negut ke kawal dua buah menua tang dikena sidak memberi kebantu barang pemakai ke 10 penerima di Simunjan. Konvoinya dipadahkan udah berengkah 28 Oktober tu tadi nyentuk 30 Oktober 2022. Bak program kepeduli ngalih hari itu, Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak Ukas bisik ngerandau Raban Nembiak Sentang Pemutus ngemendar ke sidak ti berumur 18 tahun ke atas udah dikemendar ke ngundi. Pengawak berpilih besar ke-15 PRU 15 ke diatur endak lama lagi mandang ke urung 3.8 juta bala nembiak berumur 18 tahun ke atas di Sadang Ngundi. Tajak pihak bisik penangi sentang pengelandiat tau ke penuai runding nembiak mayar itu ke ada maya dunia teknologi alai penghidup sidak tebal lagi bersangking ke media ramak ti dipedak tau bendar ngerugak runding sidak maya keterubah ia ngundi. Tang tebal lagi sidak ke dirandau madah ke pemutusnya engkeman digagak maya tu ngambil ke bala nembiak nemu nama tangguh pengawak diri ti nyadi tuai megai menua Dudi Arila. Pandangan saya mengenai golongan belia yang pergi mengundi ini sebenarnya wajar dilaksanakan kerana dapat memberi kesegaran dari segi kepimpinan parti politik dengan mengubah gaya politik lama dan dasar kerajaan dalam jangka masa yang panjang. Selain itu, golongan belia yang turun mengundi ini mampu melahirkan bakal pemimpin yang matang dan berkualiti. Namun jika mereka ini tidak diberi peluang dari sekarang, maka proses untuk melahirkan pemimpin muda sebagai pemacu politik negara akan mengambil masa yang lama. Jadi jika tidak sekarang, bila lagi kan? Input-input yang boleh kerajaan berikan dengan golongan belia ini sebenarnya dapat mematangkan golongan belia. Kerana proses dalam meningkatkan sumber pendapatan ini melatih golongan belia untuk berfikir mengenai keadaan semasa ekonomi negara kita. Mereka juga tahu ia akan memberi kesan kepada mereka pada masa akan datang. Seperti saya adalah belia yang bakal mengundi buat kali pertama untuk PRU 15 kali ini. Bagi saya, amat penting untuk belia tersebut mengenali ciri-ciri kepimpinan yang ada pada calon yang akan diundi oleh mereka kelak. Seperti yang kita sedia maklum bahawa banyak inisiatif yang telah disediakan oleh Kerajaan Sarawak untuk diberikan kepada golongan belia, khususnya golongan belia yang melanjutkan pelajaran di Semenanjung Malaysia lah. Contohnya seperti IGPS, iaitu inisiatif graduan pulang ke Sarawak. Semasa pandemik COVID-19 yang lalu, Kerajaan Sarawak juga mengambil inisiatif untuk memberikan bantuan dari segi makanan kepada pelajar yang terkandas semasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Kerajaan juga mengambil inisiatif untuk membawa pulang semua anak-anak Sarawak secara berperingkat kembali ke pangkuan keluarga mereka. Seperti yang kita sedia maklum, PRU yang ke-15 akan diadakan dalam masa yang terdekat. Maka ini merupakan tanggungjawab kepada seluruh rakyat Malaysia, khususnya bagi golongan belia. Pemilihan calon yang untuk diundi adalah berdasarkan kredibiliti mereka masing-masing. Jadi bagi kami belia, seseorang calon yang akan diundi dan akan menang merupakan simbol of hope bagi kami. Jadi penekanan terhadap kebajikan pelajar dan juga belia haruslah difokuskan. Jadi dengan ini saya menyeru seluruh rakyat Malaysia dan juga golongan belia untuk keluar pergi mengundi untuk menentukan masa depan negara. Naka tu dulu di Singali Hari begulai enggau aku Gabriel Romi berita ke silik agi. Tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau ka channel di YouTube UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat.